Hambai joto o biduno nai tongnai ani khapangni viewers tei subscriber rok norongno belai no hambai afaro tamni hinba norokano support khlai tongman bagui tei belai no hamjagui tongman bagui norongno bo ani kha bisini kha kuphur hamjama jotono no yafaro miafruo ang sini borong gonang sar Dr. Biswajit ni video no kaisa upload khaidimani aban sugang to ang rusang no tongo haipan taisa kwtal taisa miafru rimani norok o video no manui nai nugui belai khena norok ano comment rogo kaham rok comment sikorman bagui norok no fuilano ani o video ni bisingtui tei o channel ni bisingtui norok no haino hai tei waisa ani kha kuphuni hamjama tei chibai yafaro nge faide khapani takhotei boksong tini bo haino haisini borong gonang sar Dr. Biswajit ni kokno tuino sung tini o video ni bisingtui salainai tei khobo khonalainai takhotei boksong norok khona lai thangmani yagolo sini borong gonang sar Dr. Biswajit debbarma Hachukni khuri nei kaisa hati kwtal sunambai rimani mungia kamini sal bagan thaio hinke norok bonukun tongna social media bisingtui o fazarok bahairok ngui tongna tei bomti rok choli tongkhana norok bo kahamno saimana haifana ang norok taisa tabuk ani o channel ni haikaba o video bisingtui taisa kwtal ba bekhai phunan bagise tei sawi khnan bagai tini o video norong bagai sunamai tui phayo nge faide tawtai bosong amsa kok salai oino tini ni video ni senglaimani bwkha go thanglai siwana inke takhuktai bosong norok khona kana Hachukni khuri nei sini borong gonang sar Dr. Biswajit debbarma mungia kamini sal bagan thaio hati kwtal sunambai rimani অর্থাৎ আসাইদি রিমানি তাবো আজাগাবো সিনি tiprasa rok jara kwrwi bigra khangra tongnai rok samung humung manthoya ngui tongnai rok borok tabo ajaga o manui khwnui rok phalaiui kwbangmano kisa misa rang puisa rok tei hamari rok manui tongbaikha ngui norok hoito kaham kaino social media ni bisingti rogo norok bo sawi manbai khena hinke omono no nang tini norok no obidun bisingti kisisa sanani bagai tei norok bai share khlalainen bagai se o video norok bagai sinamui tubui phayo hoito baksa bwkhao proshno asai tongmano haidiba tamasuk bini korong mangno social media roko video rok tubui amsuk phalaika ba amsuk phainai nanglaika nei baksa sini borokni khao daud haikaba joli marok tei wasungma hamyarok wasugui tongmano inge kokkorui taktai busong sung salaina bo nango tei sawi bo malainani nango haidiba taktai busong sung tei andro gundrawo chok asugui sung tongoi tei tam manaiba haidiba taktai busong joto pare sung tabukno buskango aguya ajia khlaya hinke sung sini fiosaro tebo alia kuna nokha som phaima hai somui phainai sini o tiprasa rokni thinango orthat buskango taktai buso omono bagai no tini sini borong gonang Dr. Biswajit debbarma o alia kuna nokha sombui jeto phaini sika sini tiprasa rok bahai ke o nokha sumui alia kunani hoite jete kobol jagui mai angna tike bo tini omahai planning khaiui a jagao
tamkha rikha hati kwtal swnambui riui rikha phiaba o swnambui rima rokno baksa baksa takbo negative mansuklai tonglai mano ba baksa baksa takbo kha santush tongya joli marok naisile marok khamai marok ngui tongai mano takote buso phiaba ang tini sanan mosongko tongno oma hairok onglai tongkhangke sung bai sung bufuru hambai basalainai sabaidi takote buso kwrwi bo kwrwi no tongsinai gwnang bo gwnang nongui thangnai hediba oboni bagino sini borong gwnang sar Dr. biswajit debbarma tini kwrwi thaio thangui bazarok phono khologui rimani bisingtui aroni tiprasa rok mase manung yang tongnai rok bazar hati bai chalui buri serai thangui mani khwnui kisamisa phalimai ang tongnai rok ganao tongkhangke phalui mano hnise bo tini omake wansugui tini omake bazar hati Songchai rio takote buso abo sung first of all sung saimana nangnai takote buso sung bujiwini hanana nangnai abo sauni bagi kaham ba sauni bagi hamya hediba labo ajaga sung nugui tongo mokol baithongna social media ni bisingti aroni buri serai tini mukitung rok kholaiui khoksa khongnui rang ajilaiui bwkha borok tabuk tongthogui khaksama malai tongo takote buso okay obono sung wansuknani nangnai takote busong ojorao hediba bobo kaham bobo hamya sung saimana nango takote busong jeta kahamno sung narangna nango jeta hamya no ke sung khibiui rohonani nango takote buso okay gabang no jaga sung forest department rok nugui tongnai hi forest of fire jaga observation khalbaika kisamisa mana khaibeka okay obono sini kaisa dukho haikaba wansuk taiklayo takote buso sung arabo tini orya ara thangbo kotudi ara thangbo hi jakangke sung kwrwi rok sung tiprasa hinjangnai rok le bufurule sung kojo saka kaima sinaiba takote buso awon bagni sung ojrao sung khasi lainai nangnai takote buso sung kising sung khasi lai hengke tongkha kosom rok borok sungno jefru phano thaio busa umi thangpano o tongkha kosom rok sungno kokhono chuba phaigla nono nabo naiglak nono tebosi kasugui borok suklungnani bagui tebosi borokni item ror man harjak takote busong je abon bagni ang tini norno bidun bisini sanam sung takote busong sungno sung subalai nangsinai sungbai sungno bamsalai nangnai sungbai sungno dagilai nangsinai sungbai sungno sung srunglainani nanglasinai takote busong hambai takote busong tini ni video amsung nong sinai norokni bagui norok o biduno nai tongkhakeba nuk tongkhakeba like kaisa ready tei o channel no subscribe phaleko hingkeba norok subscribe kaisa khairi bai jadi tei norok o video ni bisingtui tamo bujika tei tamo saimankha norokni comment khaigonani ta pogbai jadi gam sung sinai tini video jotono no hambai jotono kaham korok tongbai jadi kwtal video norok bai haino hai malai phinai thanga do friends song bye